Tzolok sa' li Santil Hu. Li xjolomil li qatzolb'al chiru li kutan a'in naxye li neke'po'ok re li qach'ool ut eb' li aaleek. Li resilal lix yu'ameb' eb' li qas qiitz'in, eb' li xninqaleb' chaq ru aj k'anjel chiru li Qaawa' Dios najter, jo' laj Sansón, neke'xk'ut ajwi' chiqu chanru naq li maak q'axal kaw ut q'axal naab'al li ink'a' us li naxk'am chaq sa' li qayu'am. Sa' li hu Jueces capítulo 14 ut capítulo 16, versículos 1, 4, 16 ut 17, nake'aatinak chirix li qawa' Sansón, a'an chaq jun li winq li sik'b'il chaq ru xb'aan li Qaawa' Dios re xb'eresinkileb' lix tenamit, re xtenq'ankileb' lix tenamit. A'an aj e naq kixaqab'aak chaq jo' aj raqol aatin sa' xb'een eb' lix tenamit li Qaawa' Dios ut aj k'amol b'e chiruheb'. Ab'anan naqak'e reetal li naxye qe li capítulo 16, versículo 1, chanru naq laj Sansón kiko xch'ool chirix jun li ixq li ink'a' raj xk'ulub' naq tixra chi moko naq taawanq rik'in. Jo'kan naxye qe li versículo 1, ko'o Gaza chan ut aran kiril jun li ixq aj yumb'eet ut ki'ok rik'in. Ab'an naxye xkomon sa' chik li versículo 4, Moqon laj Sansón koho xch'ool chirix jun li ixq xDalila xk'ab'a', li wank sa' xtaq'ahil Sorek, chan. Ut li ixq a'in ki'ok chi xch'i'ch'i'inkil, ki'ok chi xminb'al ru laj Sansón xb'aan naq naraj raj xnawb'al, neke'raj raj xnawb'al eb' li xik' neke'ilok re li xtenamit li Qaawa' Yos, eb' laj Filisteo. Li ixq li xDalila a'in xkomoneb' chaq laj Filisteo ut te'raj raj xnawb'al b'ar nachalk chaq li xmetz'ew laj Sansón. Ut jo'kan naq ke'ok roksinkil li ixq a'in re naq te'risi li esilal a'in li wank li ka'ajwi' naxnaw laj Sansón ut li Qaawa' Dios. Ut eb' li versículos 16 ut 17 neke'xye naq toj reetal laj Sansón kixch'olob' b'ar nachal chaq li xmetz'ew. Wi te'xyok' li wismal, chanchanaqin chik jo' jun reheb' chixjunileb' li winq jun tesal. Ut jo'kan tz'aqal li kixk'ul. Kixkanab' rib' naq li xDalila tixb'ak' ke'xset li rismal. Naab'al sut ke'xb'aanu a'in, ab'anan laj Sansón kixb'alaq'iheb'. Ab'an anaqwan, naq ak xe'risi chik li rismal, kixyal wi' chik xq'e chi risinkil rib', chi xmaq'b'al rib' chiruheb', ut ink'a' chik kiruuk. Sa' xraqik, li xyu'am laj Sansón naxk'ut naq kik'ame'k kichape'k xb'aaneb' eb' laj Filistea, kik'ehe'k chi k'anjelak chi kaw jo' junaq li xul. Maak'a' chik li roxloq'inkil jo' junaq li poyanam. Li maak li kik'amok re laj Sansón chi wulak sa' xraqik chi jo'ka'in, maawa' raj a'an li naraj li Qaawa' Yos rik'in li winq. Xk'ehom li qametz'ew re naq tooruuq chi elk chi uub'ej sa' xb'een chixjunileb' eb' li aaleek a'an. Li qawa' Sansón kib'oqe'k re xb'aanunkil jun li k'anjel. Ab'anan, a'an ki'ok chi xb'aanunkil chi wiib' ru li na'leb' a'in. Nak'anjelak chiru li Yos, ab'anan naxb'aanu ajwi' li k'aru li narataw li yal tz'ejwalej. Ut a'in naxk'ut ajwi' chiqu naq maajun li poyanam naru chi k'anjelak chiru li Yos ut chiru li maa'us aj winq. Ut maajun wank xmetz'ew xjunes rib' re xq'axb'al li xwankilal li maa'usilal. Ut naq rik'in li maak, maajun ajwi' li poyanam naru chi b'atz'unk. Li xnimal ru ch'a'ajkilal li kitikla chaq sa' li choxa, sa' xyanq li Qaawa' Dios ut li maa'us aj winq, wan sa' qayanq anaqwan ut wan rajlal kutan, wan jun li nimla yalok chalen naq toj taawulaq xraqik li ruuchich'och' a'in. Xb'aan naq laj Tza naxnaw naq tento troksi chixjunil li xna'leb' li ink'a' us, li xseeb'al li xk'a'uxl re raalenkileb' li winq. A'in naraj xb'aanunkil jo'kan naq yo xyalb'al xq'e xb'aan naq naxnaw naq li xkutankil li Qaawa' Jesús malaj li xkab' k'ulunik li Qaawa' Jesús chi seeb' chaq ut li maa'us aj winq ink'a' naraj sachk xjunes. Maare xwank junaq li hoonal naq laa'at ajwi' xanajtob'resi aawib' rik'in li Qaawa' Dios, maare sa' xk'ab'a' laak'anjel, maare sa' xk'ab'a' laatzolb'al, maare sa' xk'ab'a' xb'aanunkil junaq chik li k'aru, junaq li na'leb', maare sa'eb' li redes sociales, maare sa' li loq'ok, li tzekank, li b'atz'unk, a' yaal li k'a'aq re ru. Moko yookin ta chi xyeeb'al naq yib' ru a'in maab'aanu ink'a'. Ab'anan, moko us ta wi chixjunil a'in nakooxnajtob'resi rik'in li Qaawa' Dios. Li Qaawa' Dios naxnaw li xq'unal li qach'ool, naxnaw naq laa'o q'axal q'uno chiru chixjunileb' li aaleek. Jo'kan naq, jo' li naxye li Qaawa' Jesus qe sa' li hu Mateo 6:33, Chesik' xb'enwa li xnimajwal awab'ejihom li Yos, chan. A'an raj xb'enwa li taqasik' chiru chixjunil. Xb'aan naq naxnaw li Qaawa' Jesus naq q'axal q'uno, naq q'axal sa naq nokoo'aaleek. Naqanaw naq li Qaawa' Jesus us ta a'an ajwi' jun Dios, junelik kixyal xq'e xsik'b'al li Qaawa' Dios xb'eenwa rajlal kutan, xb'aan naq naxnaw naq a'in taak'ehoq xkawilal malaj arin tixtaw xkawilal re xq'axb'al ru li junjunq chi aaleek re li junjunq chi kutan. Ut wi a'an chaq li q'axal chaab'il cho'q re li Qaawa' Jesus, naraj naxye naq a'an ajwi' li chaab'il ut us cho'q qe toj anaqwan. Laj Sansón us ta kaw chaq rib', kit'ane'k sa' li xb'alaq' li maa'us aj winq. Xb'aan naq li xmetz'ew moko nachalk ta rik'in a'an xjunes, rik'in b'an li Qaawa' Yos. Chiqajunjunqalo naqanumsiheb' li hoonal kaw sa' li qayu'am rajlal kutan, xb'aan naq nokoo'aaleek rajlal. Ut li maa'us aj winq naxnaw naq ka'ajwi' chi jo'kan naru chi qaalinkil re qanajtob'resinkil rik'in li Qaawa' Dios. Li maa'us aj winq naxyal xq'e chi k'anjelak re xb'ach'b'al ru chixjunil li qak'a'uxl, chixjunil li qana'leb', chixjunil li b'aanuhom li naqab'aanu, xb'aan naq a'an naraj roksinkil naab'al re li qahoonal ut xkanab'ankil chi kach'inq chi kach'inq li hoonal rik'in li Qaawa' Dios. Jo'kan naq li Qaawa' Dios nakooxb'oq rajlal, nakooxb'oq junelik chi xsik'b'al A'an raj li taqab'aanu, jo' li naxye qe li hu Mateo 6:33. Qanawaq naq chixjunil li k'a'aq re ru li Qaawa' Dios tixk'e qe jo' xtz'aqob'. K'aru li yookat wi' chixyalb'al aaq'e anaqwan? Jultika naq li raatin li Qaawa' Dios wank xwankilal re xjalb'al li naxkanab' rib' chi jale'k. Li Dios chosob'tesinq aawe toj sa' jun chik li qak'anjel.